Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon you. Grammar review. Untuk kelas 10 kita akan membicarakan tentang pronoun. Apa itu pronoun? Pronoun ini disebut juga kata ganti. Kata ganti. Yang digantikan apa? Bisa benda, bisa manusia ya, bisa manusia, bisa benda, bisa juga perasa. Ya intinya apa ya? Menghindari pengulangan. Ya menghindari pengulangan. Ya bisa menggantikan kata atau benda. Intinya menghindari pengulangan. Nah ini penting dalam part of speech kita pelajari biar kita itu kata-katanya itu lebih enak untuk dengarkan. In self-introduction, dalam memperkenalkan diri, and also in other communication activities dan aktivitas komunikasi yang lain, pronoun are frequently used to prevent. Ya, pronoun digunakan, ya, sering digunakan, frequently itu sering, to prevent untuk menghindari unimportant repetition, dari pengulangan yang tidak penting. Pronoun is a word, ya, pronoun adalah kata that take place of noun, yang menggantikan, ya. Take place ini kita artikan menggantikan of noun dari kata benda, such as I, you, me, it, they, we, she, him, us. Nah, ini kita ganti dengan pronoun biar lebih maknyus kata-katanya, ya, tidak berulang-ulang membosankan. Read the following sentences. Ya, baca kalimat berikut. Ya, kita baca. Alia wants to have many pen pals because Alia likes making friends. Alia pen pals come from many parts of the world. Caroline introduced Alia to Hannah. Now Hannah becomes Alia's pen pals. Hannah likes Alia a lot. Alia disebut berkali-kali ini bisa membosankan, ya, juga apa ya, intinya kalimat itu jadi nggak enak, nggak indah gitu ya. Jadi kita bikin kalimat kan butuh keindahan juga. The word Alia is repeated too often. Jadi kata Alia ini diulang-ulang berkali-kali, terlalu sering, too often, terlalu sering. That makes the sentence not interesting, membuat kalimatnya nggak menarik. To make the sentence better, untuk membuat kalimatnya menjadi lebih baik, we can replace Alia with pronouns. Kita dapat menggantikan Alia dengan pronouns. Alia want to have many pen pals because she likes making friends. She ini pronouns pengganti kata Alia. Ya, Alia ingin memiliki banyak pen pals, teman sahabat pena, because she, karena dia likes making friends, dia suka berteman. Ya. Her pen pals come from many parts of the world. Teman sahabat penanya ya datang dari berbagai tempat di dunia. Caroline introduce her to Hannah. Caroline memperkenalkannya ke Hannah. Kalau bahasa Indonesia mudah nya gitu aja. Now Hannah becomes Alia pen pal. Sekarang Hannah menjadi teman atau sahabat pena Alia. Hannah likes her a lot. Hannah sangat menyukainya. Kayak gini apa ya? Alia bisa diganti she, her. Ya, itu membuat kalimatnya lebih menarik. It's more interesting. There are several types of pronouns. Ada beberapa tipe dari pronouns. Ada subjektif, ada objektif, possessive, adjective, and possessive pronoun. Read the following table and the following explanation. Subjektif sebagai subjek tentu saja, objektif sebagai objek, possessive adjektif. Ya, possessive adjektif ini pada dasarnya adalah kata sifat.
ya, yang harus selalu diikuti bendanya, ya. Jadi possessive adjective ini adalah kata sifat, ya, adjektif, dan adjektif selalu diikuti oleh noun, ya, selalu diikuti noun. Ya, kalau yang satunya, sebentar saya tulis dulu, diikuti noun. Nah, kalau possessive pronouns ini enggak usah diikuti noun, enggak apa-apa, ya. Ini apa? Tidak harus diikuti, tidak usah ya diikuti noun. Oke. Jadi ini possessive apa ya? Possessive pronoun itu kayak kata pemilikan. Oke. Contoh-contohnya sekarang. Contoh-contohnya di sini. I, you, he, she, we, they, it ini subjektif. Kalau objektif di belakang me, you, him, her, us, them, it. Jadi I sebagai subjek, sebagai objek jadi me. You tetap you, he jadi him, she jadi her, we jadi us, they jadi them, it tetap it. Ya, kalau possessive adjective my. Kalau karena ini adalah adjektif, harus diikuti noun di belakangnya nanti. Misalnya my book, your book, his book, her purse, mungkin our children, their son, ya. Jadi ini diikuti noun nanti, diikuti noun. Ya, kalau ini nggak usah. Ya, it is mine. Ini punyaku, nggak usah. Mine pen nggak usah, tidak usah diikuti noun, ya. Ini kata ganti kepemilikan. Posesif itu artinya kepemilikan. Kalau ini kata sifat, jadi harus diikuti noun. Oke, kita lanjutkan lagi. Subjective pronoun, contoh-contohnya. Subjective pronoun are subject of sentence, adalah subjek atau subjek dari kalimat. I, you, he, she, it, we, they. Ya, read the following sentences. Pay attention to the underlined word. Baca kalimat berikut. Ya, perhatikan kata-kata yang digarisbawahi as example of subjective pronoun, sebagai contoh dari subjective pronoun. I have 3 dogs. Saya punya 3 anjing. You like to have many pen pals. Kamu ingin memiliki sahabat pena. He studies in elementary school. Dia belajar di SD. She will get married. Dia akan menikah. We love Indonesia. Kami cinta Indonesia. They need attention. Mereka membutuhkan perhatian. It barks when it is happy. It di sini sebagai subjek. Barks itu menggonggong. Dia menggonggong saat bahagia. Ya, anjing pasti ya. Ini subjektif pronoun, ya. Dia pronoun sebagai subjek. Contoh kalau sebagai objek, objective pronoun are objects of sentence. Jadi sebagai objek dari kalimat. Ya. Me, him, her, it, us, them, you, contohnya. Read the following sentences. Pay attention to the underlined words as example of objective pronoun. I know Caroline. Saya tahu Carolina. She introduced me to you via emails. Saya tahu Carolina. Dia memperkenalkan saya padamu melalui email. Ya. Si sebagai objek, si subjek, introduce predikat, me objek. To you via emails. My brother is an elementary school student. Saudara laki-laki saya adalah pelajar SD. Sometimes I accompany him
to go to school. Kadang-kadang saya company ini predikat him sebagai objeknya, to go to school, untuk pergi ke sekolah. My sister is a good student. Saudara perempuan saya adalah pelajar yang baik. Her campus give her scholarship. Kampusnya memberinya beasiswa, scholarship. D. We love animals. Kami cinta binatang. Last week, our neighbor give us a funny kitten. Ya, minggu lalu tetangga kami memberi kami anak kucing yang cantik, ya, yang lucu, ya, anak kucing yang lucu. Kitten itu anak kucing, ya. Orang Jawa bilang cemeng, cimeng apa cemeng ya. They run the family business seriously. Mereka menjalankan bisnis keluarga dengan serius. Customer like them. Customer menyukai mereka. Mereka sebagai objek, ya, very much, ya. Customer sangat menyukainya. The fur of the cat is soft. Bulu, ya, dari kucing lembut. We like to stroke it. Kami suka mengelus-elusnya. Sebentar ya. Here you go. Sekarang possessive objektif. Objektif untuk kepemilikan. Words adalah kata-kata that indicate possession, yang mengindikasikan atau menunjukkan kepemilikan. Possessive adjective are used with nouns, ya. Possessive adjective digunakan bersama noun, harus ada noun di belakang. Karena ini memang kata sifat, ya. Adjektif, kata sifat. Jadi harus diikuti noun. Contohnya my, your, her, his, our, their, its. Jadi kepunyaan saya, milikmu, miliknya, perempuan miliknya, laki-laki milik kita, milik mereka, ya. Its, milik sesuatu, ya. Its, boleh itu hewan atau apa, ya. Read the following sentences. Baca kalimat-kalimat berikut ini. Pay attention to the underlined word. Ya, perhatikan kata-kata yang digarisbawahi as example of possessive adjective. Sebagai contoh dari possessive adjective. The possessive adjective modify the nouns to show possession. Ya, memodifikasi kata benda untuk menunjukkan kepemilikan. The words in italic are the noun. Kalimat yang dicetak miring adalah kata bendanya, noun. I have a pen pal. My pen pal is very kind. Saya punya sahabat pena. My ini adalah possessive pronoun, possessive adjective. Possessive adjective. I have a pen pal. My pen pal is very kind. Ya. Saya punya sahabat pena saya, ya, sangat baik hati. You have 3 dogs. Kamu mempunyai 3 anjing. Your dogs need a lot of attention. Ingat, selalu diikuti noun di belakangnya, karena ini adalah possessive adjective. Ini yang possessive adjective. Ini nounnya, ya. Ini possessive adjective. Ini nounnya. He studies in elementary school. Dia belajar di SD. His school is not far. Sekolahnya tidak jauh. Oke. She loves reading book. Dia suka membaca buku. Lebih dari satu, ya. She loves to reading books. Her books are in the cupboard. Buku-bukunya ada di lemari. Her books. Itu her-nya adalah adjective pronoun. We run the business together. Kami menjalankan bisnis bersama-sama. Our business is good. Bisnis kami baik. Our sebagai possessive pronoun, bisnis sebagai nounnya, kata benda yang mengikuti possessive adjective pronoun.
possessive adjective malah kebalik-balik, possessive adjective. Oke, kita lanjutkan sampai mana tadi? They frequently come here. Mereka sering datang ke sini. This park is their favorite place. There, ini adalah possessive adjective, ya. Favorite ini adalah kata bendanya. Oke. Mereka sering, frequently itu diartikan sering. Mereka sering datang ke sini. This park, taman ini adalah favorit mereka. The kitten is funny. Anak kucing itu lucu. It still move fast when it's happy. Ekornya bergerak dengan cepat saat dia bahagia, saat dia senang, mungkin saat dikasih makan ya. Oke, atau saat pemiliknya datang. Sekarang possessive pronouns. Karena tadi possessive adjective, sekarang possessive pronouns. Possessive pronouns is also show possession, juga menunjukkan kepemilikan. But possessive pronoun are not followed by nouns, tetapi tidak diikuti oleh noun. Read the following sentences. Baca kalimat berikut. Pay attention to the underlined word. Perhatikan pada kata-kata yang digarisbawahi. Ada mine, punyaku. Yours, punyamu. His, punyanya laki-laki. Her, punyanya perempuan. Ours, milik kami. Ya, their, milik mereka. Oke. As an example of the possessive pronouns, we got this is my book. This book is mine. Ini buku saya. Buku ini milikku. Ditegaskan lagi. These are your dogs. Ya, this itu untuk jamak. Ya, kalau this untuk tunggal. Ya, these are your dog. Ya, harusnya ada s ya. These are your dogs. These dogs ada s-nya harusnya ya. Nah, gini. Lebih dari satu. These are your dogs. These dogs are yours. Anjing-anjing ini milikmu. His school is far from here. Sekolahnya jauh dari sini. He is far. His is far. Punyanya jauh. Nah, jadi kita bisa mengatakan gitu ya. His school is far from here. His is far. Her book is interesting. Bukunya menarik. Hers is interesting. Miliknya menarik. Miliknya apa? Her books, tentu saja. Jadi lebih his is far. Hers is interesting. Their family business is good. Ya, bisnis keluarganya bagus. Theirs is good. Miliknya bagus. Jadi cukup singkat ya, karena ada rujukan di sini. Ya, our plan make many alternative. Rencana kita ada banyak memiliki banyak alternatif. Ya, rencana kita memiliki banyak alternatif. Ours has many alternative. Milik kita itu apa ya? Plan ya. Jadi ini harus ada kalimat depannya memang. Ya, jadi harus ada rujukannya. Ours have many alternative. Milik kita punya banyak alternatif. Exercises. Sekarang latihan. Read the emails in reading section again. Underline all pronouns that you can find. Jadi baca lagi bagian reading. Underline all pronoun that you can find. Kita akan menggarisbawahi ya yang kita temukan. Ya. Di sini kita akan pakai warna hijau biar nyolok ya. Hello Alia, let me introduce myself. My name ini pronoun. Karena diikuti noun, my name ini adalah possessive adjective. Oke, diikuti oleh noun. My name is Hana. I know. Your name ini possessive pronoun karena diikuti oleh noun. Possessive adjective, Pak.
Sering kebalik saya ngomongnya. Possessive adjective karena diikuti noun. Jadi adjective kata sifat. Ya, I know your name from my friend Caroline. She told me, jelas ini adalah pronoun. She told me that you, ini pronoun, send her, ya, send her. Her di sini adalah sebagai objek. Di sini adalah pronoun sebagai objek. An email telling her, ya. Nah, ini juga sebagai objek. That you, you ini adalah pronoun juga sebagai subjek. Like to have more pen pals from the US. I'd really like to be your e-pal. You son, ya ini ya. I'd like to be your. Nah, ini possessive, ya. Jadi your e-pal. Jadi kalau your e-pal ini possessive adjective karena diikuti oleh e-pal. Ya. You, kamu should really cool. Kamu sound really cool. Kamu kelihatannya keren deh. I, jelas subjek ya, guess. I'd better tell you sebagai subjek, sebagai objek, something about myself. Myself. Ya, ini adalah possessive adjective diikuti self. Ya, first. Nah jelas ini. I-nya itu adalah pronoun. I'm 16 years old and I ini juga attend Thomas Edison High School in Minneapolis, Minnesota. I have 2 brothers and 2 half sister. I'm the middle child. My father, possessive adjective, died a few years ago. So my mother, ini possessive adjective diikuti oleh noun, runs the house and family businesses. My father, possessive pronoun. Possessive adjective, keliru lagi. Possessive adjective, was a barista. I have a lot of hobbies. I like music, mostly classical music and tennis and basketball. At school, I am the basketball team. I spend the most of my extra, ya, possessive adjective. Curricular, time playing basketball. I'm into animals very much. I into itu menyukai. My sister and I have 3 dogs. Ya, they need a lot of attention as you can imagine. My favorite subject, banyak ya. Subject at school are art and geography. I think I'd like to become park ranger when I graduate. Perhaps works for the National Park Service. I don't like reading, but I love drawing and painting. How about you? Ya, please drop me. Nah, di sini adalah objective pronoun. Alia, can't wait to hear from you. Kemudian teks kedua, I was very interesting. Agak cepat aja ya. I was very interesting to read your letter about yourself and your hometown. I would really like to be your pen friend. I'm 16 years old, student from Johor Bahru in Malaysia. Actually, I attend Islamic boarding school but just outside the city, but my family live in Kuala Lumpur. My eldest sister is a medical doctor. My young brother is an elementary school student. My favorite, ya, banyak di sini possessive adjektifnya. Subjek A, social science. I like history very much. It helped me know more about different countries existed in the past. At school we are supposed to use English at all time.
So we have become quite fluent, although sometimes we slip back into Malay, which is our mother language. As for hobbies, I'm really into songs and music. My favorite boy band is One Direction, and my favorite jelas ini adalah possessive adjective karena diikuti noun. My singer is of course Siti Nurhaliza. I also watching movie, especially comedies. The actor I like best is Tom Cruise. I'm really into books. I like reading novels and short stories. I like some writers in English. I like J.K. Rowling and Indonesian writers too. I like Andrea Hirata and Ahmad Fuadi. My dream when I'm older is to be writer of science fiction book. I really love to come to Indonesia someday, especially to the magnificent Raja Ampat in Papua. What about you? Do you want to visit my country? Okay. Wassalam. Cheers, Saida. Loh kok Saida? Alia apa Saida ini? A letter from Saida. Assalamualaikum Alia. Oh, Alia juga dapat surat dari Saida. Oke. Kemudian kita lanjutkan lagi. Masih ada pertanyaan tadi? Nah ini dia. Fill the blank with the right words. Isilah titik-titik dengan kata-kata yang benar. Me atau I come to Yogyakarta very much. Yang benar adalah I. Ya, come to Yogyakarta every month. Datang ke Yogyakarta setiap bulan. His apa he? Yang benar he. He spends a weekend playing guitar. Dia menghabiskan akhir pekan bermain gitar. They apa them? Yang benar they. Kalau them di belakang sebagai objek. They told me that they send email each other every day. Mereka bilang saya karena mereka saling memberi email setiap hari, every day. We apa ours? Yang benar we. We plan to visit Thailand next year. Kami berencana mengunjungi Thailand tahun depan. Yang benar we apa it. Can climb Bromo Mountain together on Joy. Jelas we. Ya kami ya atau kita dapat memanjat Gunung Bromo atau mendaki ya lebih cocok. Climb diartikan mendaki. Mendaki Bromo Mountain untuk mendaki Gunung Bromo bersama-sama di bulan Juli on July. Ini memang subjektif pronoun. Sekarang objektif pronoun. Objective pronoun, I'm going to introduce her. Kalau si subjek ya, into one of my pen pals in Malaysia. Saya ingin memperkenalkannya pada salah satu sahabat pena saya di Malaysia. Lolita told me, ya, Lolita bilang pada saya that she wanted to send birthday gift to her pen pal in Papua. Bahwa dia, that itu diartikan bahwa dia ingin mengirim bingkisan ulang tahun pada teman atau sahabat penanya di Papua. My friends, teman saya, and I dan saya have regular meetings with pen pal seeker group. Ya, memiliki pertemuan yang rutin pada grup pencari sahabat pena. You can join it. Ya, anytime. Sebagai objective pronoun tetap it, ya it. He told me that he had many e-pals, but he is no longer keep in touch with them. Kalau theirs itu possessive nanti. Dia berkata padanya dia punya banyak teman sahabat pena, tetapi dia tidak lagi menjaga saling bersentuhan atau saling kontak, ya.
Keep in touch itu saling bertentu, menjaga tetap bersentuhan atau saling memberi informasi artinya. It is obvious that Marina desperately wants to visit Malang very soon. She talk about it, frequently these days. Jelas, Marianya mati-matian, desperately itu mati-matian ingin datang ke Malang segera. Dia membicarakannya sering akhir-akhir ini. Sekarang possessive adjective. Jadi possessive adjective ini yang diikuti noun. I'm going to wash my hand. Diikuti noun. Do you like? Saya akan membasuh tanganku. Do you like your pen pal? Possessive adjective. My his hobby is reading the biography of famous people. Hobinya adalah membaca biografi dari orang-orang terkenal. She is 16 and her yang benar, her school. Sini ada noun. Her school is in Minneapolis. Dia berumur 16 tahun dan sekolahnya di Minneapolis. They run their family business themselves. Mereka melakukan bisnis keluarganya sendiri. Because their kepemilikan diikuti noun father. Their father died last year. Ayahnya meninggal tahun lalu. Sekarang contoh dari possessive pronouns. Possessive. He is very diligent. Dia sangat rajin. And he loves reading dan suka membaca. He always bring book in his bag. In his bag. My little brother, my little. Wait a minute. Ini kok kayak kayak possessive adjective. Padahal ini seharusnya possessive pronouns. What's wrong? Kita ikuti aja deh. Soalnya seperti itu. Di sini my little brother. Enggak, ini my little brother seharusnya. Oh, ini mungkin diacak mulai biar agak susah. Jadi dia mix ini rasanya. He is very diligent. Dia sangat rajin and loves reading. He always bring book in his bag. Jadi diikut ini sebenarnya dua ini dan my little brother ini adalah possessive adjective ini possessive adjective. Alice told her pen pal that she admired J.K. Rowling and collect. Nah, ini juga possessive adjective juga ini. Possessive adjective. Her novels. My pen pals have some interest with me. Sahabat pen aku mempunyai same interest, ketertarikan yang sama dengan saya, which is about writing, yaitu tentang menulis. We sometimes send our piece of. Ini bukan possessive pronoun possessive adjective. A piece of writings, and I often give a comment on it. He told me about his family, and I told mine itu baru ini, and I told mine. He told about his family, and I told mine. Baru ini yang possessive pronoun. Yang ini semuanya possessive adjective.
Wah, mungkin keliru yang bikin soal. Ya sudah, kita lanjut aja. Mixed pronoun and possessive adjective. Sylvia told me. Ya, di sini pronoun sebagai objek. Ya, Sylvia told me that you would like to have more pen pals from Netherlands. Sylvia bilang saya, jika kamu ingin lebih banyak teman dari Netherlands. I have several pen pals from UK. Saya punya beberapa sahabat pena dari United Kingdom, UK. I write to them via emails every week. Ya, saya menulis padanya melalui email setiap minggu. Alia often tell Hannah about her rehearsal. Ya, join the choir club. Choir itu kayak bernyanyi itu. Choir club in her school. Dia bergabung dengan paduan suara ya. Choir club itu paduan suara di sekolahnya. Ya. As for hobbies, sebagai hobi, we are really into sport and music. Sebagai hobi kami sangat menyukai olahraga dan musik. So we can share. Jadi kami bisa berbagi our experience. Berarti ini karena diikuti oleh noun, di sini adalah possessive adjective. About football, player, and songs. My friends and I often spend long holiday in our hometowns. Ya, my friends and I spend long holiday in our hometown. Oh, jelas we ya, we. My friend and I itu we. We keep in touch via emails and WhatsApp. Teman-teman saya dan saya menghabiskan liburan panjang di rumah, mungkin karena pandemi ya. Bisa memprediksi pandemi soal ini. We keep in touch via email and WhatsApp. The cats lick, menjilati. It's her. Ini adalah possessive adjective. Ya, many times it seem to enjoy doing it. Ya, doing it. Ya. Hannah berkata, this is my favorite book and I want to give it to you. Objective pronoun. Now it is yours. Nah, ini baru possessive pronoun. Alia was sobbing, terisak-isak ya, sobbing itu terisak. When Alia terisak saat she read this line in the novel. She got from Saidah. Ya. They know the land is not theirs anymore. Ya, theirs ini possessive adjective. Ya, they know the land is not there anymore, and the landlord told. Ya, dan pemilik tanah bilang, ya, told them. Ini sebagai objective pronoun. Ya, to leave the land, untuk meninggalkan tanah. Ya, the two brothers said to themselves, dua bersaudara bilang pada dirinya sendiri, we will work very hard to collect money. Kami akan bekerja sangat keras untuk mengumpulkan uang. Someday we
ini sebagai subjek pronoun, will return to buy this land. Kami akan kembali untuk membeli tanah ini. And it ya, it bukan it's tapi it, and it will become ours forever. Ini akan menjadi milik kami selamanya. The teacher tells us. Ini adalah pronoun sebagai objective pronoun. To make friends with students from English speaking countries so that we can improve our English. Guru kami bilang pada kami, ini sebagai objective pronoun, ya, to make friends with students from English speaking countries, untuk berteman dengan murid yang dari negara yang berbicara bahasa Inggris, so we can improve our English. Jadi kami dapat meningkatkan bahasa Inggris kami. Alia's brother, saudara laki-laki dari Alia, ya, wanted to have pen pals too, juga ingin memiliki sahabat pena. Alia introduce him, ya, to Hannah and Saidah brothers. Alia memperkenalkannya pada saudara laki-laki dari Hannah dan Saidah. Ya, now they become a good friends. Sekarang mereka menjadi teman baik. Sometimes Alia writes about them, ya, sebagai objektif pronoun, in her letter, ya, her letter. Jadi di suratnya to Hannah and Saidah, pada Hannah dan Saidah. This is as far as we go. We will meet again in another video. Ini adalah sudah cukup ya. Kita akan ketemu lagi di video berikutnya. Link untuk playlistnya ada di kolom deskripsi biar bisa dilihat secara urut. Thank you for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.